If Paul the Apostle had a Jamaican mom. Ephesians, Timothy, no, this a Titus. Oh, Timothy. Pablo. Yes, mama. Eh, mi carry some food fi yuh. Thanks. Then how yuh look so draw down and maga? No, true mi haffi finish dem, mi haffi fight. Daddy, mi need unu fi gi mi son di right amount a tea a morning time, yuh hear mi? All di same, mi son, nuh bodda eat nothing weh dem gi yuh in yah, yuh hear? Cause next thing dem go poison yuh. Go pon all him too. Mi a write di letters dem, mama. Weh dem deh fa? A fi di New Testament, mama. Memba seh mi did So how much book yuh a write? About 13. How much book inna di New Testament? 27. How much percentage of di 27 is di 13? 48%, mama. So wah happen to di other 52%? Mek yuh never write all a di book dem fi di New Testament? No, mama, mi a go finish di race. Oh, yuh a run race? And my faith. So how much book come before yours inna di New Testament? Five. So yuh come six. Who a write di other book dem? Then why yuh was not one of di disciple dem? That's why yuh couldn't get fi write di first book. True, yuh used to kill people, that's why dat happen to yuh. Dem nuh have none left inna di Old Testament weh yuh can write. All di same, nuh worry yuhself. Beg yuh $500 now. Time is up now, ma'am. A mi yuh have strength fa? John Crow. When dem seh dem waan let yuh out yah so? Yuh soon finish write yuh letter dem. So Pablo. Yes, mama. Yuh nah write no girl.